Shwmae pawb, Elena ydy fy enw i, a dwi'n yma i ddweud chi am sgiliau astudio academaidd. Gall fod yn anodd i chael eich pen o gwmpas popeth sy'n angen i chi ei wneud ar gyfer eich cwrs. Mae sgiliau astudio academaidd yn yma i'ch cefnogi trwy'r broses. Mae gan sgiliau astudio academaidd ystod o dosbarthiadau ar ysgrifennu traethodau, cymryd nodiadau, aferion da ynghylch adolygu ac arholiadau a mwy o bynciau. Mae'r tîm yn cynnal dosbarthiadau byw ar draws y flwyddyn academaidd, ac hefyd mae ganddyn nhw adnoddau ar gael ar unrhyw adeg ar y mewnwyr myfyrwyr a dysgu canolog. Mae tiwtorialau ar-lein yn wych i weithio trwy bwnc ar eich cyflymder eich hun a medryddiaeth dealltwriaeth. Gallwch chi'n mynd yn ôl i'r adnoddau ar unrhyw bryd a gadw'r awgrymiadau defnyddiol hun a wrth law ar draws eich gradd. Gall sgiliau astudio academaidd yn helpu os ydych chi'n fyfyrwyr newydd sy'n dod i arfer â llwyth gwaith y brifysgol, neu rhywun pwy sy'n edrych am mwy o gefnogaeth ymhellach i mewn eich gradd. Dwi wedi defnyddio'r dosbarthiadau sgiliau astudio academaidd ar draws fy ngwradd, a maen nhw'n wedi helpu'n aruthrol. Os ydych chi'n ddarganfod mwy am yr hyn y gall sgiliau astudio academaidd yn wneud, gallwch chi'n delch o hyd i ni ar y mewnwyr myfyrwyr, neu gallwch chi'n cyffresru arwain modiwl dysgu canolog.